Artystki prezentujące swoje prace w Kaszubskim Forum Kultury związane są przede wszystkim z twórczością ludową. Można u nas zobaczyć malarstwo na szkle Alicji Serkowskiej, która związała się z gdańskim oddziałem Stowarzyszenia Twórców Ludowych. Jej malarstwo na szkle podziwiamy już od dawna, ale warto też wspomnieć, że artystka tworzy też kompozycje z haftu kaszubskiego. U nas można zobaczyć kompozycje przedstawiające wizerunki świętych, jak świętego Rocha, świętą Rozalię, świętą Koronę. Kolejna artystka, na którą warto zwrócić uwagę, Renata Białk, prezentuje swoje wyroby wykonane techniką plecionki. Mamy na przykład paterę albo pojemnik na różne drobne przedmioty z pokrywką. Na wystawie można zobaczyć też kilka prac Danuty Domagała, która wykonała kompozycje kwiatowe techniką wycinanki. Przyroda, a szczególnie morze i plaża, zainteresowały i zainspirowały artystki, które chętnie tworzą obrazy techniką farb olejnych. Można zachwycić się szczególnie i podziwiać obraz zatytułowany Klif w Orłowie. Również Zofię Botulińską zainspirowały wody Bałtyku oraz malownicze plaże. Warto też zwrócić uwagę na pielgrzymkę morską Brygidy Śniateckiej. Motyw przyrody obecny jest też w obrazach Teresy Tempskiej-Pikron i Brygidy Śniateckiej. Przedstawiają one głównie kwiaty, róże, malwy w wazonach albo bzy. Można też podziwiać krajobraz przedstawiający las oraz rzekę Wdę.